Teme jo anerlo si jo hoi vak punon ho. Comfort pen. Jo. Lason meta jo hoi ajo pi jo jo leng vak ime tuk ime dei. Nani bong non pangchim lo lake som ipha. Api jo ne nangpaklang po dei ho don atum dei ho. Nangpaklang ponpo api jo. Nelo api jo ke jo. Nangpaklang po. Jo. Danger dei lake. Jo hoi papi dei. Jo. Pai ve. Laso apharman nani bong klem bomlo. Jo. Comfort sek lo dei lake. La me kai punon. Kai lo tem bihu nangpaklang thai po dei. Danger oi ne, danger oi ne dei ho api jo bang. Si kecheng na dei ho. Jo, lason nangtum ta bino. Jo, lason dei. Oh, keprung tanglo dei don atum. Jo, kan prung jam, prung jim lo dei. Jo. Mihia bajar buka. Jo, bungang wai pilo. Nungko pati bok bilang ta helang dei ha. Api ong si non isi kai thoi po dei, hini lo kai po. Bilang tha jo, phere meme pin. Hai, tang hone nok lo rak ni pi di, ta nok lo rak po. Jo. Jo guys, api ong ni. Don et dalan ta. Jo. Hello, hello, hare, koi hai? Jo guys, api ong tanya. Pi jo pa thike pap dokok mati dei, lasi la comfort pen pote thike thithelo pi ya. Aphan si kat bom, kat bom po, mane kat det po, mane vak long po dei. Hok ta latum ta dodam thupo, so tenglo. Me pen kailo pote api thi-et po, lasi teme comfort pen kailo ma dei don atum. Jo, an api ong si vak po dei lake, non kevak po. Kevang paklang po dei guys. Chiri arong mar namar dom putin kona kru dei guys tum, teme jo. Pi jo si kevak. Atum jo hoi ang hai ma komali don atum. Jirpo jirpi atum jo, ne bong e, pai ave. Comfort sekok. Jo guys, api hom theklonglo dei. Jo kevak lo ne bong e. Oh, hello api hom dei guys. An api ong jo, pi dot tana. Wai, pok na. Kabaral dei guys. Sudu bako. Jo guys, asudu tanya dei jo. Mo ke he asu paklang phe, vanthu bom punon. Jo, abara adim meme udat pulo dei guys. Jo. Jo guys, asu ingchu tan dei.